Ave, Ave Maria. My correct, correct people dem, still on the matter wey dey shele. Cubana Chief Priest don come out to come react, even post video of him and him wife, but the video was not giving. My correct, correct people dem, una remember now how Gistlover bin come out, you know, come tell us how Cubana Chief Priest don put person belle, gbo, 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 gbo. Now DPA sef don carry the matter, dem don bring the baby most recent picture. DPA even tell us say na God na him just say make I expose this man as him dey deny this pikin. Na he go carry him copy, come do am photocopy. My correct, correct people dem, no be small thing o, this matter wey I dey tell una so. Chief Priest still dey deny o, say he no dey do any DNA, he no know the girl, he no know the girl, he no dey do any DNA. Wahala, wahala, wahala. Even DPA talk say this one sef no be even, in fact, dem no dey even say allege. Dem dey say dem don conclude their investigation, say na him pikin. But he still dey stand, say no be him pikin. See wetin write. Say I don dey pain. I am a chosen. CP no small. Abeg e. Abeg e. As the wife sit down, so weak, not looking happy at all. Not looking happy because even she sef, looking at that pikin picture, I know say one or two go don report to her conscience. You wan do video with the wife, make show the walls everywhere still. But the wife mood. The wife mood. Her mood. No even go there. No even go there. I no know why some men, they go just dey cause their wives pain. I'm just saying generally o, I no even dey refer to am, but I'm just saying, they go just dey cause their wives pain. The thing is all about the material things, is all this, is all that. Eh? Bola, you no keep one place. Okay, now you go carry bad sickness now, come give the woman. Eh? Go carry terrible sickness now, come give the woman. Wetin that one, wetin you go talk after that? Na wow. Tufia. Then you go, una go still come dey make mouth. When the consequences of una action now come occur, una go come begin to dey, hey, hey, dey give excuses here and there. You go soon collect now. You go still collect. Many people don follow that path of denial. E later, later, dem no still go collect. Dem still go collect. No be one, no be two, no be three people. I no wan mention name. Many celebrities wey deny children for our own very before, dem no still go back go collect. Dem still go back go collect. So who come be the fool now? Na netizens? Abi na you wey deny your own blood? Sometimes because of, you know, fanatic behavior, some people, they live in denial. If person do bad thing, tell am say this thing wey you do, e bad. Even if na your pikin, tell am. Tell am say, omo, this thing wey you do, e bad. Because people will not want to tell you the truth. Even DPA talk am now. Say they don reach out to many of him celebrity friends. Nobody, nobody don fit tell am the truth. Nobody. This na same person wey drag Maria like say tomorrow and next tomorrow no dey. Say go collect person husband. The thing there be say anybody wey you know say you dey cheat on your wife, your ways no pure. When this kind things dey happen, just close mouth. Close mouth, because it's just a matter of time before you sef go cast. That is it. It's just a matter of time. You ma sef, you go still cast. Na just how the level be be that. All right, we see fans reaction. First person say, why is nobody even talking about how he cheated on his wife? I don't care whether the child is yours or not. You cheat, abi you no cheat. Then the second person say, a child, that's your carbon copy. Come laugh. Next person say, na him no get eyes. That baby is carbon copy. He think say he no get. He just dey do am because of him wife. The second say, oga, go and carry your fruit. The third say, unbothered ko, no go carry your identical copy. Then the fourth say, you see that lady is wasting her time. Cubana Chief Priest is not the kind of guy you blackmail with a child. These you people with no conscience. The lady gulped by thinking she will use pregnancy to tie Chief Priest. This one sef no kuku get sense. Hi, na wow. Chai! He knack abi he no knack? Why some people dey go knack woman, if the woman, the product of their action come, they go say, "He come to tie me." You wey you knack woman without, you no know say something fit happen. Why be say everything they must blame woman for this world? Everything. Man knack woman. He knack woman, put am belle. If belle come outside, go say he wan carry belle tie am. Wetin be the meaning of all this? Swear. First person say, if no be money, who wan lie down open toto for this one? Very classless bra. Then the second say, I don't know why children wey dem deny at first na im dey resemble papa pass. Na so I bin dey make mouth, but the more my son is growing, the more he keeps on looking like me. No DNA needed. Then the third say, not funny though. It's his kids should be responsible. Then the fourth say, Chief Priest don block me because I say him pikin resemble am. The fifth person say, na him no get eyes. That baby is carbon copy. First person say, the only DNA needed now is for his children at home. Can you imagine nonsense wey this one dey write? Then the second say, whether you like it or not, na you get the baby. See fine woman wey he allegedly cheat on. If you carry that side chick now, come keep side by side, she no go even fit stand the wife. Even after three children, side chick no go even fit stand. But they no go sit down one place. Lie here to lie. When woman go dey hustle, see now, dey hustle, dey move up and down, dey make sure say make una vision come to pass. Then they go dey zuzu, dey misbehave. Woman go dey forgive, but if e reach man turn, man no go ever forgive. Una no see the case of Basket Mouth and him wife? Una no see the case of AY and him wife? They no dey ever forgive. Na wa o, it is well o. Well, see the video wey the wife do o. Una know women, they get their own mind o. As you dey fight for woman wey you say the husband cheat on am, make you know as you dey fight o. If not, hey, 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 na you go turn back collect woto woto. Agba baller, how much is money? Balling, balling, premium or nothing. Now you know, now you know. Ebelebe ga-egbu. Na ọ na-eme, ha ga-ekweta na ọ na-eme. Yee ya. Igirigi, garaga, igirigi, mbombo. Guys, I'm ready for Donut Lagos tonight. I hope I look pretty on my D&G, my Chanel bag. I hope I look good. Catch me up if you can. Love you guys. Here we go. Donuts Lagos tonight. Cubana Chief Priest wife dey show us designer so yes o, she would rather cry in a Lamborghini than cry on top okada or keke. Well, the husband say no be him pikin. Maybe the wife believe am o. All right, so una thank you for watching. Una say be una bye.